Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti surat nga intay ikanbiak ita, kat impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a James, nga iti agdama kat adda iti pagilyan a Vietnam. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatakuman itinagan a James. May saak nga OFW kat adak ita dito Vietnam akaduak ti pamilyak. Diyakon nakita ti amak manang. Tasigun iti inak. Sakbay pa'y ana ipasngayak kat nangapit bahayan ti amak. Iso ang nakakaamon ti inak anang isakad iti panagbiag mi, iti dua kakabsat ko. Aging gaan na addaan damutan iti bukod a pamilya. Kayat ko arugyan ti agsalaysay, iti umadanin ti panagturpos ko iti kolehiyo. Adda idi iti pagilyan a Cambodia ni Nika, akaayan ayat ko. Umadanin ti panagturpos ko, Nika. Amom, magagaran ako na talaga. Kaya't ko aminan ti sumarunukin ka dita Cambodia. Kaya't ko tagubra dita. Basta lapasan mo muna ti panagadal mo, James, ha? Di kayat ko, makaturpos ka sakbay a sumarunok ka kanyak dito Cambodia. Wen, Nika. Tong palit ti karikan kang agturpusak na umuna. Sakbay a sumarunukan ka. Rumbang laang. Kagura ka no di mo iring pas ti panagadal mo. Si kakit dimat.
Nalpas kun nga inkariken ka nga agturpusak. Iso di ka madanagan. Sakbay sumaruno akan ka dita Cambodia. Agturpusak pa nga umuna. Jak kaya't agumura ka kanyak. Iso arumbang latong palag tinalpas kun nga inkari. Saan la dayta, James? Masapon nga agpakada ka na saya at itiinam. Amumat, da kayo laangan ato ti agnana at iti balayo. Talagang aramidak dayta, Nika. Jak kaya't taga-brod ajak makapagpakada iti nasaya at ken ni nanang. Sigurado ka kadi iti kasta panggap mo, anak ko. Wan nanang. Talaga kaya't kumuti mapaniti pagilyan nga ayan ti kaayan ayat ko. Ay, di ka la ko mapalubusan, anak ko. Tasi kalaangan ti kadkadwak diti balay. Ngem, jak kayat ti agbalin alapod kadagiti arapaap mo. Kaya't masawan nanang. Umanugot kan? Anya pa'y ngay, anak ko. Awan mo ti maaramidak. Kabisado kan. No anya ti kayat mo, ti arapaap mo, sigurado atun uyam. Kat amok asaan ka malapdan iti dayta. Nangruna kat adda ijay ti kaayan ayat mo. Agyaman ak no kasta nanang. Di kayag danag. No bilang mapagasatanak kat makaubra ka jabrod. Kanayon kayon tong awagan. Anak ko, Ngamsakbay na. Masapul nga agturpusak pa'y, nanang. kablaawan ka, anak ko, na iturpos mo ti kursom. Agyaman akken ka, nanang. No saan nagapukon ka, sa anak kumamot anak kaadal. Agyaman ak, tauray no narigat. In ka gumaan ta ka pinagadal. Gapo ta obligasyon tinaganak akas kanya, timang paadal ken ka, anak ko. Isu nga awan, ti rumbeng apagyamanam kanyak. Nanang, Itata nakaturpos kan. Anya ti planom. kas iti damo anay bagakon ken ka, nanang. Agabrodak. Surutag ti kayan ayat ko di Cambodia. Rugyakon nga ipag nadagiti papeles ko, nanang. Ti kayan ayat ko ti umawawag. Hello, Nika? Congratulations, James! Kablaawan kay di pa nagturpos mo. Agyaman ak, Nika. Agsagana ka. Taas asikasugon dagiti papeles ko sumarunukan ka dita Cambodia. Pinalubusan nakmutan ni nanang agabrod. Nakapagpakada ako ni tinasayat iti inak. Isang awanan tilapad. James, ada ko maibagak. Day tapay ti may sa arason iso nga mawagak. Ha? Anya ti ibagam, Nika? James, pumanaw ako dito Cambodia. Mapanag iti Vietnam. Tada nagaplayak ijay. Gatdakdakgal ti sweldo. Anya? Iso ano kayat mo? Iti Vietnam laagan ti pangsurutam kanyak. Nalakaakla makapan ijay. Taam mo mo't anagapu ijay dagiti dadakkel ko. Kasta ka di? O sige, Nika. Numapan ka ni Vietnam, ijay nga rod ti pangsurutak ken ka.
Napan nga rod ni Nika akaayan ayat ko iji Vietnam, manang Emmy. Kat kalpasan ti sumagmamano abulan akaadda na ijay, nakapagsimpan ni Nika. Apag isumot idin ana isimpak dagiti papeles ko nga agabroad. Nalaus ti sangit ti inak idi nag-fly tack. Nang runa ta dakat nga rudan bukod a pamilya, ti dua a kakabsat ko. Nagasatakmat a nakastrak adagos iti panggadan dito Vietnam, kat nagdan na kami dito'y kaninika. Nadaras ti panaglabas ti panawan. Iti may nga aldaw, kat... Talaga amadanaga nakiti ka sa saad ko, James. Diyak mo't na nagminulan. Nika, Kaya't ko ti makasigurado. Iso aging matak iti pang pregnancy test. ha? Amom ka ding aramatan dayta? Juan, nabasa kiti internet. Kaya't ko talaga ti makasigurado. Alangarod Nika, kat di kagdanag. Anyaman ti resulta tinapasamak ka data. Adaak lang ditoy. Saan ka baybayan? Ay ayatan ka unay Nika. Tandaanam dayta. Oh, anya ti resulta ti panagaramat mo iti pregnancy test. O husto ti atap ko, James. Agdadagsan ako. Kasta ka di. Juan, James. Anya iti aramidan ta ita. Madanaganak. Ang ano kagura dakton ti pamilya. Ni, apay kumangay aguraan da ka. Saan ka mo't abaybayan kat? Amok. Nga madanaganak latta. Ang mga ano anya ti kunaan dagiti dadakkel ko. Nang runa ni tatang ko. Di kagdanag ko nakmanen. Saan ka baybayan? Natalgad mo ti panggadan ta ditoy. Nika, tinasayaat. Ipakaamumon ka dagiti dadakkel mo ti kasasaan mo. Saan na rin ba nga agilimad ta kadakwada? Di kagdanag ko nakmanen. Saan ka abaybayan? Pakawanandak ko ba, tatang? Ang ininayat kami ka ni James. Isubot lagay amaman manukan nga umawag ka na kami anak kao. Mandamot gaya mon ka dinam tita. Pakawanandak no nagilimudak, tatang. Diyak lang amin kaya tapanunutan nyo nga ang mga nubaybayan kayon. Iti ka ano man. Saan kami agpanunod iti kasta? Saan kamo ta nagpalya ng ipaw Di ka. Ang nagtanag kami takimisang mutan di awag mo. Gayam atan ka dendam kat masikog kapayan. Tatang. Hangay ko naman makaawit kayo dito'y Pilipinas. Agawit kayo nga ron Tapno maamami mo di may kamang kadatayaw. Sige, tatang. Kasta ti aramidan mi. Alang arudan. Bye. James, nangag mo ti saritaan mi kan ni tatang. Tanaka loudspeaker ak matitay. Uwan ni ka. Huston, di ka nagsangit. Matungpal ti kayat ni tatang mo. Agawid ta. Tamakisarita kami kanina ng kadagiti dadakkel mo. Kasi tinakunakon. Saan ka abaybayan?
ka din ni baby. Wan James. Oh, sika. Apay adi ka pala maturog. Amo ka nabanog ka asimurot ka ni uncle mo ang nag-construction. Oh, apay ang nagsanay kay tinaunag. Ada ka di parikot. Saan nga umdas ti sweldo nga construction, Nika? Nang runa kat adan anak ta. James, Kaya't kayo nga ipaayan itinarimat ang masakbayan. Diyak kaya't nga agregat kayo. Nang runa ta anak ta. anya nga ro ti plano, James. Agsapula kiti sa balay trabaho. Makastragak mat siguro. Gaputan nagturpusak mat. Agbiro kak iti sa balay apanggadan. Napagasatan akmat, kat naawatak kas may sa rescuer manang Emmy. Nagtultuloy ti panaglabas ti panawan, kat nadanon ti umuna a panagkasangay ti anak mi. Ditan ang nagsarita kami kanini ka nga asawak, nga agegzamak iti civil service, kat no bilang tadyak maipasa, agsubli kami laangan iti Vietnam, tasaan matlaang nga umdas ti sapul ko kas rescuer. Apaman ang naamwak adyak nakapasa iti civil service. Inasikaso mi ti papeles mi asang kapamilya, karamanan ti dadakkel ni Nika, tanaggapo damat nga rod dito'y Vietnam. Dagiti katugangak nga rod ti nangawir iti anak mi, bayat ti panagtrabaho mi ken ni Nika dito'y Vietnam. Agingga ang napasamak ti lockdown, gapo iti coronavirus. Madanagan James, kasano tayo langan ita lockdown? Agpadatan asaan ang makatrabaho. Wan nga rod. Unay mo't ngaminan. Apay nga itapay arimso ti pandemya. Adamot kit di urnong taa, ngam umdas nga taday jay. Diyak mo, Nika. Nang runa kat binulan na masapol nga agbayad tayo iti visa. Nangina ti baybayadan tayo, na i-convert iti kwarta tayo di Pilipinas. James, Sapay la kuma, tasaan nga agbayag ti lockdown. Tapno makasublita mo't langan nga agtrabaho. sapay la kuma, James. James, nakaturog ka din. Saan pa, Nika? Diyak makaturog amang pampanunot iti sitwasyon tayo ita. Uray siyak nga rod. May bibusan ti urnong ta. Kasano tayo laangan? Diyak mata mo, Nika. Nagbayag pa dito yung lockdown. Kasano tayo langatan? James, Ngam sana rumba nga mapukawan da iti namnama, Nika. Sana rumba nga umibat da iti namarswa. Iso ti rumba nga pagkamangan da ita. Kumararag da iti namarswa. Nika, napinta sa damag da ito eh. ha? Anya day ta, James? Makasublitan nagtrabaho. Nawasawasan ti lockdown. Ha? Agpaiso, James? Wen, dayta tag dinamag ita. Kat malaksit iti dayta. Adamot na pintas adamag apakaragsakan dagiti kakailyan tayo a Pilipino dito eh. Anya day ta, James? Saanin anas ka na binulan niya agbayad tayo iti visa.
Free visa tayo ita, Nika. Anya? Agpaiso? Wen, isong arot ang maragragsakan ak. Di nanggag ti apo ti panagkarkararag tayo. Iso ang malaksi na makasublitan niyag trabaho. Naikat pa yun ti binula na panagbayad tayo iti visa. Dakila parabor da ito'y manipod iti Diyos. Iti baet da ito'y mapaspasaran tayo ita a pandemya. Kunakla no gibusan da ito a krisis, Nika. Ngam saan pa imatlagayam? Uwan nga ron, James. Takalpasan ti sa magmamano a bulan. At damanan kabarbaro a variant ti COVID-19. Dahil tangarot ti pagdandanagak. James, kasanon na ag-lockdown manan. Dahil tamon ti pampanunutak. Nangro na kat saan tayo pa ilang anak asubot. Ay, anya mo ti kastoy. Una yun. Ngam sana rin nga mapukawan tayo tinamnaman, Nika. Nasubuktan ididamo at mama dahi ti a krisis. Saan ta ngay mibat iti apo? Isong adto'y tayo ta. James, Kastamot lang taramidan tayo ta, Nika. Saan ta nga umibat iti Diyos? Amo ka saan na taabaybayan? Agtalik ta iti Diyos. gapo iti agdinamag abaro a variant ti COVID-19, addaman dagiti lugar a nag-lockdown manang Emmy. Ngem babaan iti kaasi tinamarswa. Awan pa'y matipakdaar nga ag-lockdown dito'y ayan mi. Kabayatan ti panakigasang-gasat ko dito'y Vietnam. Ikagkagumaak mo ti agrepaso wenno ag-review. Takayat ko ti ag-exam iti Napolcom. Tanubilang ipalubos ti apo a mapagasattanak nga agbalin a pulis. Mabalin kami matan nga agawid asang kapamilya dita Pilipinas. Aging galaangan dito'y manang, kat agyamanak iti panangyurnos mo iti surat ko. To'y pagayam mo, James. Pagayam a James, umuna iti amin. Agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno anakasang ti mapaspasaran tayo ita. Saan laeng ada tayo, nudikat ti intero alubong. Ngamsikan a mismo ti nakapanagnak pagayam ko. Ano natibker ti pamati tayo iti namarswa. Malasatan tayo lata ti uray anyapay akita ti panubok adumteng iti biag tayo. Kararag ko amaragpat mo dagiti arapaap mo para itinarimat a masakbayan ti pamilyang. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Mapunas dito'y lagi